Merci. Fais-nous le loup très méchant. Wesh. Oh, il avait pas l'air content. Hein. Oh les gars, je crois que le chien il voulait me bouffer le mollet. Vous avez vu comment il a aboyé ce fou? Bon les gars, je peux pas trop aller à fond non plus. Comme je vous l'ai déjà dit, je suis en fin de rodage. Donc là, je peux pas trop taper dedans à fond. Mais je peux quand même commencer à taper dedans petit à petit. Les gars, regardez-moi juste cette vue magnifique. Et il y a quand même des gens qui préfèrent la ville à ça. C'est bien un truc que je comprendrai jamais. Comment tu peux préférer être en centre-ville qu'être ici? Surtout avec une bécane.